Пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе паллашма, чи лайӑх вӗрентӳ мелӗсене сарма республикӑра ҫулленех «Чи ӑста вӗрентекен» конкурс иртет. Ҫӗнтерӳҫӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Ҫулталӑкри чи лайӑх вӗрентекен, воспитатель, класс ертӳҫи номинаци чылай ҫак конкурсра. Ку вӗрентекенӗн тивӗҫӗ йышлӑ пулнине ҫирӗплетет. Мана ачасемпе ӗҫлеме питӗ килӗшет. Учитель пулма эпӗ ӗмӗтленнӗ пӗчӗкренех. Ҫак учитель пулнӑ маях ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул мана ҫак конкурса хутшӑнма сӗнчӗҫ. Мана ҫак конкурсра хутшӑнма питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир урок патӑмӑр кунта, класс сехечӗ ирттертӗмӗр. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни, урока интереслӗ те хӑйне евӗрлӗ ирттерни, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вӗрентесси конкурсра та вӗрентекенсене тӗрлӗ енчен хак параҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшса ҫӗнӗ йышши пӗлӳ меслечӗсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курса ӗҫлекенсене пурне те ачасене юратни пӗрлештерет. Победитель республиканского конкурса «Учитель года Чувашии 2021» стала учитель начальных классов муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения «Средняя общеобразовательная школа номер 12 города Новочебоксарска Чувашской Республики Егорова Василиса Валерьяновна. Поздравляем! Конкурс ҫӗнтерӳҫи Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта акӑлчан чӗлхине вӗрентекен Василиса Егорова 15 ҫул педагогика тытӑмӗнче тӑрӑшать. Конкурсра ҫӗнтерни уншӑн пысӑк кӗтменлӗх тет. Шупашкарти пӗрремӗш гимназири Ксения Колли чи лайӑх класс ертӳҫи номинацире ҫӗнтерчӗ. 65-мӗш шкулти Ксения Яранова ҫулталӑкри чи лайӑх педагог-психолог пулса тӑчӗ. Сӑмах май, республика шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑниччен вӗсем хула тата район шайӗнчи ӑмӑртура мала тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Павел Иритков.